Вунӑ ҫулта Чӑваш Енре ҫӗрулми лаптӑкӗ 30% ытла чакнӑ. Ҫакӑ юлашки ял хуҫалӑх ҫыравӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Юлашки хут вӑл 2016 ҫулта пулнӑ, вунӑ ҫулта пӗрре иртет. Анчах ҫак тапхӑрта лару-тӑру самай улшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та тӗп ҫырав хушшинче микроҫырав ирттерме йышӑннӑ. Вӑл кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Ҫыракансем ҫитес эрнерен ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, фермер хуҫалӑхӗсенче тата выльӑх-чӗрлӗх е ҫӗр тытакан кил-ҫуртсенче пулӗҫ. Ҫыравра кашни хуҫалӑха ҫитме палӑртнӑ пулсан микроҫырав вӗсенчен 30 процентне пырса тивӗ. Пӗтӗмлетӗвӗсем вара ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ.